Quay, quay, hiăp, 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 hiăp. Hello, xin chào tất cả anh em. Thì hôm nay thì Impact CH một bài ca khúc là bài Dân ca Jrai đây. Thì bài hát là bài là Em Tuân. Ok. Hát đi. Em Tuân. Em Tuân, bây giờ thì Impact chuẩn bị hát mọi người lắng nghe của chương trình Tóm Bắt nhá. Bài Jrai mọi người nha. Ok. Bắt đầu, giới thiệu mọi người đây. Bắt đầu. Hay lắm. Hay lắm. Ăn pah hơwơ̆t hơwơ̆t nè.